Шықәсык иалагӡан аӡахра аҟазара рнапахьы аагара рылдыршеит 20-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥҳацәа. Мчыбжьык ахь хынтә азыҟаҵарақәа мҩаԥысуан, уи аамҭа иалагӡан дара ирҵаз маҷым. Иахьа ирӡахуеит аҵакқәа, акьаҿқәа, акостиумқәа, аиԥкақәа уҳәа ҳамода адунеи аҿы азҿлымҳара змоу амаҭәақәа. Ари ашкол аҿы рҟазара аадырԥшырц азы имҩахыҵыз аҭыԥҳацәа рзанааҭқәа еиуеиԥшым, аха иалырхыз рхықәкы азнеира рылдыршеит. Ари ашкол шаадыртыз сара иаразнак исмаҳаӡеит, исаҳаит сҩызцәа рыла. Арахь сааит, избанзар схәыҷы аахижьҭеи исҭахын аӡахра, аха даҽа профессиак алысхит, аха уи апрофессиа саналга ашьҭахь сара сазааит ари ашкол ахь, даара исгәаԥхоит, арҵаҩцәагьы ибзианы иаҳдырҵоит, иаҳзымдыруаз кыргьы иаҳдырбеит, иаҳдырҵеит. Сара иҵегь иацысҵар сҭахуп, ҳаԥхьаҟагьы абри аус снапы алакызарцы. Аӡахра бзиа иануба, унапахьы аагара мариоуп, иҟауҵо зегьы аԥсы ахаҵаны уазнеиуеит ҳәа азгәарҭон аӡахыҩцәа. Ацқәа сӡахуеит ушьҭа, аиубкақәа, акостиумқәа разнақәа сзыӡахуеит ушьҭа. Иаҳа, усҟан аҵкыс уажәы иаҳа-иаҳа исӡахуеит, иаҳа издырит, исҵеит, ибзианы иудырҵоит, еилукаартә еиԥш. Аӡахратә школ иалгаз рахьтә иҟоуп Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы иаанханы аусура иалагазгьы. Ника Берзениаԥҳа амодақәа рыҩнаҿы аус луеит, аха лԥышәа аизырҳаразы ари ашкол ахь дныҟәон. Аԥхьаҟа лара илҭахуп аҭацацәа рҵакқәа рыӡахра. Лдипломтә усумҭагьы аҭаца лыҵкы иазкын. Аха конкретно абри аҭаца лыҵкы лӡахуеит ҳәа изахьынаушьҭуа иҟаӡам. Убри схазыскыр сҭаххеит, убри аҭагылазаашьа сауит. Раԥхьаӡатәи сыҵкы, аҭацацәа рыҵкы азыҳәаны даара ауадаҩрақәа ацын. Мызкы аус адызулон. Зынӡа ишысҭахызҵәҟьа иалҵит ҳәа сзыҳәаӡом. Ну, исгәамԥхақәагьы рацәоуп, аха уи ҳаԥхьаҟа иҵегь иацысҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аҭагылазаашьа иҳамоу ала, аҭаца ҵкы ахьуӡахыша, уи излаҟауҵо зегьы, убри зегь ҽакызароуп. Ҳара хәыҷык уи аҭагылазаашьа ҳамаӡам уажәы, аха ҳаԥхьаҟа иҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи амодақәа рыҩнаҿы иаԥҵаз аӡахыҩцәа рышкол ари раԥхьатәи аушьҭымҭацәа роуп. Зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа алархәны имҩаԥган аԥышәара аҭира. Араҟа аӡахыҩцәа аҿарацәа русумҭақәа цәырыргеит, ирылацәажәан урҭ злыху, шаҟа аамҭа аус адырулоз уҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.